Tuni nungzuipi 12te sung pan nungzuipi Simon le Jude-te pawi ni i pawlpi in ah hong bawlsak hi. Tuni a i sim Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 6 a neu 12 pan 16na sungah Topa Jesu in nungzuipi 12te na teeltuam hi. Bang hangin nungzuipi 12te na teel hiam cih leh mihing hong suahna, mihingte hong gupkhiatna nasepnate sungah, gupkhiatna lungdamna thu a tangkona sungah amah tawh na a semkhawm ding, ma a pangkhawm ding le ama min suangin gupkhiatna na a sem ding, a sem paisuak dingin nungzuipi 12te a na teeltuam ahi hi. Tua banah nungzuipi 12 sese bang hangin ah na teeltuam sese hiam? A deihna thu thuk mahmah om hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah mihingte kigupkhiat nadingin nasepna hong kipat ciangin minam khat kisamsa ahih manin tua teeltuam minamte pupi dingin ah Abraham na teel hi. Abraham in ah ta Isaac hong nei hi. Isaac i tapa Jacob in ah inn luahza, gam luahza hong ngah hi. Jacob in ah ta 12 hong nei a, Pasian in ah Jacob min khelsak in ah Israel ci-in ah min na vawh hi. Tua ahih manin Jacob i suan 12te pen Israel minam 12te hong suak hi. Tua ahih manin Israel minam 12te Pasian in ah gupkhiatna hong patkhiatna minam 12te kici hi. Tua hi a, leitung minam khempeuh hong honkhia dingah a hong pai Pasian Tapa Topa Jesu in ah teeltuam minam Israel minam 12te min sel dingin nungzuipi 12te a na teeltuam ahi hi. Tua banah nungzuipi 12te pen leitung khempeuh ah a kizel minam tuamtuam, minam khempeuhte min sel dingin zong a na teeltuam ahi hi. Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 22 a neu 30na ah, keimah ukna sungah Israel minamte, Israel minam 12te tungah thu a khen dingin thukhenna tokhom tungah na tu ding uh hi, ci-in ah nungzuipi 12te tungah ama min tawh nasem dingin, ama min tawh gupkhiatna a tangko ding le ni tawm ni ciangin ama min tawh thukhen dingin thuneihna a nei dingin amaute na teeltuam hi cih Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tuni-a i sim Lai Siangtho masa Efesa a lian 2 a neu 19 pan 22na sungah, innkiu suangbulpi ahi Topa Jesu tungah a kilam innpi, Kha Siangtho tawh a siangtho Pasian tenna innpi, tua innpi i bulpite ahi kamsangte, nungzuipite, nungzuite, tua kipawlna sungah note in ah lengnate na hi kei uh hi. Pemtate na hi nawn kei uh hi. Note in ah van mi siangthote tawh a kibangin gam mi taktak, innsung mi taktak, gam luah dingte taktak na hi uh hi, ci-in ah Lai Siangtho masa sungah i za hi. Tua ahih manin tuni i pawlpi in ah nungzuipi 12 tawh a kizomsuk, nungzuipi 12 pana hong kizomsuk gupkhiatna, hong kihawmkhiatna pawlpi sungah, tuisawpna sungah nungzuipi 12te tawh mah a kibangin ah Pasian gam sungah, Pasian innkuan sungah gupkhiatna gam luah dingah a kisa. Tuni-a i sim Lai Siangtho Pasian kammalte le tuni-a i bawl pawi nite, mi siangthote pawi nite in ah hong theisak hi. Tua ahih manin tuni i zak Lai Siangtho kammalte tungtawnin hi ta leh, nungzuipite, mi siangtho Simon le Jude-te i pawi nite i khamnate hangin, amaute tawh kibangin ni khat ni ciangin ah Pasian gam, Pasian hong khap gam, vantung gam a luah dingte i hih lam phawkin, i nisim nuntaknate ah, i Khristian nuntaknate picing taka a nungta zo, upna picing a nei nang le kei Khristiante i suahzawh ding a kisam thupha khempeuh i vekpi in ah i ngenkhawm ding hi. Thu i ngenkhawm ding hi. A za mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen.